matou tala muamua o le aso ananafi lea na faaalia ai, e tapa ai e le Pulega a Malae Vaalele ia le fesoasoani a leoleo i le malae vaalele ina ua faafefe e nisi o tagata ia le aufaigaluega. O lenei faalavelave na tulai mai a o taumafai le aufaigaluega a le malae vaalele e faaavanoa vaega uma o nisi o fanua i Satapuala ina ia faatino ai galuega mo le faateleina o le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo. Peitai na teena e nisi o aiga le faatonuga mai le Malo ina ia suia nofoaga e nofoia. Na faaalia e nisi o le aufaigaluega malae vaalele ua maea ona faatonuina i latou ina ia tuu i lalo fale o aiga o lo o latou nofoia pea ia vaega o fanua i Satapuala ae faatino ai galuega mo le faateleina o le malae vaalele. Peitai, e le o finagalo ai aiga nei e faatino lea tulaga ma taumafai ai nisi o tagata e faaaogaina agaese e tutuli ai le aufaigaluega malae vaalele ma tapa ai loa le fesoasoani a malu o le Malo. Mo le silafia e le au faafofoga, e le o se faafitauli e fou lenei faalavelave e pei ona vevesi muamua ai foi Satapuala ma le Malo i le taimi a o taumafaia le faatuina o se falemai faaitumalo i Satapuala i le tausaga e 2011. O le tele o nei aiga ua mafua ona le fia o ese ma o latou fanua ona ua latou faaalia e le o taitai ona lava le seleni po o le compensation o tau o fale ma fanua o lo o ofoina atu e le Malo mo i latou. O lo o ua toe faia nei fetuunaiga a le Pulega o le Malae Vaalele ma nei aiga pe a maea ona tuuina atu se isi faaiuga mai le Malo e tusa o lenei mataupu. O lo o faatalia pea e le Ofisa o le Loia Sili ia faila o suesuega mai leoleo i le mataupu faasaga ia Afamasaga Sua Onesemo lea na avea ma Ofisa Sili o le Matagaluega o Galuega a le Malo. O le maea ai lea o le 6 masina talu ona faailoa e le Loia Sili ia Lemalu Herman Retzlaff ia le faatautaia o suesuega a leoleo i tuuaiga o faiga piopio ma faiga faaalatua faasaga ia Afamasaga. Ua maea ona faamutaina le tautua a Afamasaga e le Komisi o Tagata Faigaluega a le Malo ina ua faamaonia ua i ai nisi o vaega o lana konekarate ua le mafai ona ia tausisia pe ua solia foi. Faaalia e le Loia Sili e le o finagalo le Ofisa o le Loia Sili e tope suesuega se i tulou ae faifaimalie ina ia mautinoa o lo o maua uma faamaumauga ma faamatalaga manaomia e mafai ona lagolagoina ai le faaiuga e pei ona faia ma masalomia ai Afamasaga a o tulai mai e taitai le Matagaluega o Galuega ma Atinae Tetele a le Malo. Nisi o tatou tala ua tuuina atu nei se lapataiga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina i matua ina ia mataala i a latou whanau e puipuia mai le faamai ua faaigoaina o le meningococcal i le faa-Peretania. Saunoa le Afioga i le Minisita ia Tuitama, Dr. Leao Talalelei Tuitama, ua maea ona togafitia nisi o whanau e toatolu lea na masalomia ua aafia ai lenei faamai matautia mai auga e pei o le faafuaseia ona maualuga le fiva, tiga faaumiumi le ulu, ma e mafai lava ona maliu ai se tamaitiiti i totonu o le 3 i le 4 aso pe a le togafitia. Na saunoa le Minisita o le faamuamua lea o lenei ua galulue ai le auaunaga faasoifua maloloina po o le National Health Services ina ia mataala i taimi uma i whanau uma e auina atu e vaaia i le fiva ma auga e pei ona taua i luga. O lo o aumai ai le lapataiga le Afioga i le Minisita mo so o se tasi aemaise lava i whanau iti e iloa auga nei ina ia vave faafesootai se fomai lata ane mo togafitiga ona e lelei lava le puipuia ina i lo le tau togafitia. O lo o faaauauina nei suesuega a le Matagaluega o Leoleo i le vaega o taavale afi i se faalavelave tau taavale lea na tuuaia le maliu ai o se tama e 43 tausaga mai Fagalii ma Salua Manono ina ua faaalia le lavea i se taavale o le ituaiga o le Toyota RAV4 a o ia taumafai e kolosiina le auala. Na faaalia na maliu lenei alii e le i oo i le falemai tele i Motootua mo togafitiga i le po o le Aso Gafua na se i mavae atu nei. O le taimi nei ua taofia e leoleo se alii e 34 tausaga mai le afioaga o Vaimoso ma Nanoa i Saleimoa ma ua molia le avetaavale faatamala ua oo ai le maliu i se tagata. O lea ua faaalia ua toe tatala i tua e faatalia ai le aso 18 o le masina lenei e tulai ai luma o le faamasinoga e tali ona moliaga. I nisi o tatou tala, le aso 11 o le masina lenei o Tesema lea ua faamaonia e leoleo e tulai ai luma o le faamasinoga ia se faiaoga tama e 40 tausaga le matua e tali moliaga o le 405 matuia o se tamaitiiti aoga o lana vasega. O lenei faalavelave na tulai mai i le amataga o le masina ua mavae Lea na vaai ai le tuga o manuaga feagai ma lenei tamaitiiti aoga, ona o tuuaiga o faaoga manua na faia i ai e lenei alii faiaoga o se tasi o kolisi i le itumalo a Anoamaa. Taua e se tasi o ofisa sinia o le Matagaluega o Leoleo ua maea ona toe tatala i tua lenei alii faiaoga e faatalia ai le aso e pei ona taua i luga e fofogaina ai lana mataupu ma tali ai ona moliaga. E le o mafai ona iloa e tino se mafuaaga na ala ai lava ona faaolima lenei faiaoga i le tamaitiiti aoga e pei ona aafia ia pei ona aafia ai ona foliga o lona papatua o lima atoa ai ma ona vae i ni manuaga tuga ma o lo o tuuaia le faaaogaina o se laupapa e faaoo ai e lenei faiaoga manuaga i le tamaitiiti o lana vasega e pei ona aafia. O le taimi nei e le o faatagaina i lalo o le Tulafono ona faaolima se faiaoga i se tamaitiiti aoga. Peitai, o le 2 masina talu ai, lea na saunoa ai le Minisita o Aoga, Taaloga ma Aganuu, ia Loau Keneti Sio, ua fuafua le Malo e toe faaaogaina le sasa i totonu o aoga, po o le corporal punishment, ina ia taumafai ona gagau ai amioga a nisi o fanau aoga ua le mafai e nisi o matua ona faafoefoe. E ui ina maea ona suaina le eleele mo le poloketi o se malae vaalele i Tiavea, peitai, ua faaalia mai le taofia o le galuega ona o se feteenaiga a nisi o matai o le afioaga ma le Malo e ala i le tupe faatulagaina e totogi atu e le Malo e lisiina ai lenei fanua ua maea ona suaina. O le poloketi lenei a le Malo ua maea ona fetuunai ai alii ma faipule o Tiavea, lea na o latou malilie ai e faatino lenei malae vaalele ona o le itu taua tele mo femalagaaiga i le va o Samoa na lua i Tiavea agai i Tafuna Amerika Samoa ina ia vave ma taugofie pasese e totogiina. Peitai ua matauina le taofia o le galuega i le taimi nei ona o lo o ua toe talosaga nisi o alii ma faipule e tu atu ai i luga le tau faatulagaina o le seleni e lisi ai e le Malo ia vaega o fanua lea ua fuafuaina mo lenei atinae taua i Tiavea. O aiaiga ma tuutuuga e pei ona faia le maliega i le va o le Malo o Samoa ma alii ma faipule o Tiavea ua maea ona tuupepaina ma saini, ma e le o iloa mai e le o iloa i le taimi nei se isi suiga o nei maliega a o faatalia ai le toe faaauauina o lenei poloketi taua mo le faaleleia o le itu tau femalagaaiga a le atunuu, aemaise ai lava o i latou o lo o alaala ma papaaao i le atu Aleipata ma faasolo mai ai i itumalo taulalata ane e faafaigata ona faaaogaina malae vaalele i Fagalii ma Faleolo mo femalagaaiga. O le tatou tala mulimuli ua saunoa manino le Afioga i le Palemia, le Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, e taua ua ia faamagalo ni taulelea se toalua lea e le o toe po se lilo i le faafofogaaga a le atunuu na ola faia ni gaoioiga e saveu ai le filemu o se faatasiga i Brisbane i Ausetalia, a o faia le saunoaga autu a le Taitai o le atunuu i lea faatasiga. O lenei sauniga taua na faatautaia i Brisbane i le aso 14 o Novema i le tatalaina aloaia o faigamalaga tuusao a le Samoa Airways mai Apia i Brisbane. Peitai na faateia le aofia na i ai i le oo atu o nei taulelea se toalua ma togi atu ni ulu puaa se i tulou ma ni fuamoa mata ma lafo atu ni upu masoa i le alii Palemia a o faatautaia lana saunoaga autu i le aso e pei ona taua i luga. Na saunoa Tuilaepa ua ia faamagalo i nai taulelea peitai e le mafai ona galo ala gaoioiga na faatinoina. Taua e Tuilaepa e le fou ia te ia le ituaiga o se faiga ma ua masani ai foi, lea na ia toe faamanatu le solo tetee a tagata i le taimi na ia taumafai e sui le itu auala e fai malaga ai taavale ona o le naunautaiga a le Malo ina ia tofu taavale tagata uma. O fea la o fai ai nei mau tetee? O le saunoaga lea a Tuilaepa pe a toe tomanatu i le tetee ma le faifai o tagata o le atunuu ia te ia i le tele o atinae na naunau e fai mo le manuia o tagata lautele, lea ua tino mai ma vaaia le tofu taavale o le toatele sa le mafai ona maua ni taavale afi. I se tasi o ana saunoaga na faaalia ai e Tuilaepa e leai ma sona popole i faafitauli lea na tulai mai i Ausetalia, ma o lo o toa pea le tai ma ia taua ai le ana le vave sosola ese taulelea nei mai le sauniga e pei ona taua se manu e oo i ai le maemaea o tagata Samoa uma na i ai i lea faatasiga. Mister Gaga ma le faafofogaaga a si o tatou.